Donbor, Donbor, Donbor. Amin do dom dung kintu. Tatla dung, sé jaga sok tani kídídé nok angoli asongolo sodak émnamdém. Oi, sido Donbor bí gayot gamanné agomém tatkinmang. Okkom na lukolo gítuji, édé agomdém lubul lusartok. Hey, Mister Donbor, aglí dune no? Cool, cool, man, cool. Sumnyolok kotkanamdém méno ngírdung émpé. Aro rupé aglíla ngírdodom. Yeta elang amalang suyen nokké. Oi, sakla duno agom posuldun, kintu ye kinmaye. Prakton MLA dok logol don agom posuldung. Anchu kasul agom lulang. Thui, আছে গৰু নাবাই হাল, থকাতকৈ নথকাই ভাল। Nokkam piné MLA ém yabuné panggat gela yamgo pénamé. Oi, ngarok lubattung. Oi, odok lubat lubat manam dok agom kamang. Okko dar roji édém paksé Donbor bí ludung. Pumi accha ala, jaga sé ukumém bin mígamto, nam gora pokjera amkang, ukumé kabadi dukpanam pa yujera amkang, oro inungan no. নামত হে MLA, কামত একো নাই। Wah, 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 Mister Donbor, wah. Nokkam piné parparai manné narangém, dorkangém ka boro kilo keli gela gogappanamaji sé Muktal bayo pé kindo. Ngok lambélok, nokkam pin panik pakorém kiman jonok lappak toboji no kinpamang. Émpidaggom nom ngo okkom sini gemabong. Sé 10 lakh sém latobong. Odokké ngok lambélok kono gertok. Sé Donbor bí ral pana mattarmang. जो मैं बोलता हूँ, वो मैं करके दिखाता हूँ। जो मैं नहीं बोलता, वो भी मैं definitely करता हूँ। Nolu supak ngolukké paloyé, aloyém ngolu Isorémpé manido. Akuma amilo, nolukkam pin taniyém lagbur gela sowi yupagyai. दफा हो जाओ यहाँ से। Poisa dém langgela election dém kelimanggom sinna yawe ataya. Édíko ina amongém kolu yebon aru. Ataya, MLA parodom 10 lakh dokkon. Kuti kutin tani bipagé ngo. Sammo pin yumra jaga de orang duye kubon. Ngo direct Guwahati bom duye kubon. Joyontonga eibar ki election chok jikila namdé michebo. Bé kobém pangmaye. Bé milaila maye. Ngokkem pém bíkké déko buda duyaru dung. Akuma amilo bí 10 lakh sém larik sumapé dumayai. Bí laparu namai. Ísí nari da sinem píling mapé, tui to píling yamla ísí jardone. Yowa. Kato. Donbor mo ngo ajo rokkabo kinbom kabom sunam kowa. Bí og ipam na madak boji, édém bí yerung. No luyam lutum tok, kayam katum tok, kintu bí dagir dém mamaye. Odokké, ngolukkam piné top most né leader kídí dudo takam som, sara no madir panam kamang, jagolo buda puda mo tugla dam yanyiku. Kam no baru lala yeku lukuka. Katok sara. Donbor kolokké vote lalat kupé, ngolukké ektai upai ase, édé hoise murko dé. Dolung olok, dolu tani appídém, okuma puti gang gang gela, murkong 2000 2000 ko, siyum ko imodom sar bipé muloi, yampo katerem, nokké pengabam pageku vote kídídé. Émnyemilo sara, ajo ko sino tension panam kamang, okol murkong odém lagidak, murkong murkong. काम तेरा, नाम मेरा। Thank you, Jayanta, thank you. Ngolukkam piné sotur salak né tani ko, ajon ko jonmaya milo, Shillong osso jaga so dubek mayai. Oi, ok kalu, nok sar ma poisa bag dém bilik toku. Sa milo sara, ngogom lenbong kupabo. Sa, sa, ayo padei. Émpi gela age gari dukbom taklang. Ma sar, bus lo geku bonena. Ma, édémpé kap soliyen. Lukesh, nok sar ma ukumolo dukpili potaku. Ei sar, dukpili geku. Sém mamo Muktal sar bí satu no dopa bilik takgai nom. Owe, Muktal sar bí biliktang. Donbor barapé, weapon ko sindo nada bitoma. Kato mama, séko tani dé supak MLA pé dokkoi mada, émpi gela nom, odok kídíko poisa ém weapon donaro bitak. Supak kangkito, bí ako MLA dokupé men nom oko oko agerém bilayepé. Émpila, ludung mamo, olo tolo budém bigoyobong. Paek sindo budém biyobong, katok sindo budém bilabong. Biyen na iga, séko tani dé bajaga isu ai jibu min bipé idang ai. Correct. Édéna mama agom dé. Sa mulo mamo, ngo gípong kupé. Bele bele, akona dabo pagom sangapé namé. Sa, sa, gíangam kabo, gíangam kabo. Mépangam dai, oko sin do vote dém bipanam maji. Sali Payek do malang ai ga, ne jelik panam dé. Ei, ampurina, oko Sali Payek doyen, katok do, katok, katok. Aropé, sidé sidé pongkané mituk sé, Sali do itana Sali Payek ore memang gobom dana dudakbo. Sa, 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 mamu, gíang kabo, gíang kabo. Noka, mépadai kaya. Ei, mépadak, mépadak. Émpigela kouwa, yumari do ríksupayeku. Ei, kaya, édémné tension don. Ríksuyeku malangé. Ai tato, siddíné míji boyok so, ami lega amumé nolu kapila éddíp kosto mostopé vote bikol gídang. Aya, ngolunu vote konu bikolo gílado bonei. Émpigela yamédéna. Sékolo ya poisam langge suta émgela. Gurpé gurrík tangné. Noka baboya, méyumké agom dé mépadai. Ei, mépada, mépada. Magba iyo pédé, kanggap tatga bola. Ei, iga, mépanam kamang, amar party jikiboi. Aso bannam khel sé rékukka munchopak solidung. Ngo bedolo magul lubi poyeku. Tani kídí sai, poisar mingmom kapayeku mílo, gíbín agomém ngo mitpanam dakkun. Bírra mumpa madura duyokai. 100% sure, nowu paye, nowu jikiye, kato peyang. Jikinam jikimarém bírra ngo mépagai takbong. Ngo dém bulum tension gomang. Émpigela election chanam légang aje. Ukum benti lokké ngo kopenam pikang. Bírra, ngo dém payekune pangkumayene. Odo boi luka malang nom ngo, Muktal ké 10 lakh dém latok, latok émna. Nolu ngolu édíla 10 lakh lo mingmo kangkine. Tei, 10 lakh dém langgela ngolu kangkana one business ko ngolu start gelai ngolu mirem na daga koile dulam kupé. Bírra, no agom dém lumurdung. 10 lakh dé, sé Donbor ké ijjot dém battean doimang. Émpigela, duk dé sémmo pé ngokké. Tato ya ké komai domai binam amo ben yém. Kogela silo, election ém kheli bekdung. No ngolukké séko bí amo benti ko kolík dange no ngolukké election ko kheli tokam kan. Sé kai amo benti ém kogela, rajniti latokam mangai ngom. Ngo gé salul sasutak MLA pé. Silo, Muktal ké sobom kara sulamala, MLA pé sadum sadum ngo. Sé jaga so gainam légapé, sé jaga so pupadar panam légapé, MLA pé sadum sadum ngo. Hariyém hariyépé, jikimíl jikiyépé, odok kídí ko sin ngo poson tanima. Donbora, élé no kai Jiten bí, busém bige bigela, budém tubjina moyebo. Okko mono lu ingabla dun, kai gítok. Jai Ma Kali, silo taniyak laptuma, mílo dilo sin laptuma bo. Dukdune. Supak sém ngo, romnuk ye, sé kai APM pé mílo, so wulu nabung bitpaye. Sémpéna romnuk done ngo, Donbor mabul sini puanai, tokta, benna bosta. Please like, subscribe and share.